Isch emol en armi alti Frau gsi. Die isch ganz alei gsi uf de Welt. Do het sie emol um d'Wiehnachtszit ume, wo es ihr ganz bsonders einsam ums Herz gsi isch, Mehl g'no und Honig, Zucker und was es halt so brucht und het en grosse Lebkuche ma drus bachet. Sie het em Auge gmacht aus gschälete Mandle und e Nase aus einer grossen Haselnuss. Es isch e chli e dicke Nase gsi, aber reineweg herzig. Überhaupt isch es en schöne Lebkuchenmann worden. Und auf den Kopf hat er so ein Krönchen bekommen aus Goldpapier. Und dann hat ihn die Altfrau ganz lieb angeschaut und gesagt: „So, jetzt bist du aber ein herziger Kerli, ein richtig schnusiges Prinzli. Du bleibst jetzt immer bei mir, gell?“ Und sie hat den Lebkuchenmann vor den Spiegel gestellt. Aber das hätte sie eben nicht sollen machen. Wo nämlich der Lebkuchenmann so den ganzen Tag vor dem Spiegel gestanden ist, ist er schön eingebildet worden und hat gedacht: Eigentlich bin ich ja gar kein gewöhnlicher Lebkuchenmann. Ich bin ein Prinz. Sonst hätte ich mal keine Kronen auf dem Kopf. Ich gehöre in ein Schloss und nicht in die armselige Hütte. Und er hat immer darüber nachgedacht, wie er echt könnte von dieser alten Frau weg zu noblen Leuten, die zu einem passen.